Halo, Swastiastu. Hari ini kita mau lanjut show, ya kan? Lokasi kedua, mereka dari lokasi kedua juga. Sekarang lokasi ketiga. Karena kelaparan, mereka mau makan roti ala-ala India, roti canai, tapi dia tetap membawa begini, ya kan? Karena di sini tidak jual sirih India, ya. Swastiastu, Mak. Nggih, nggih. Niki bakul nggih. Nggih, nggih. Niki penyupa cantok nggih. Nggih, ajan, Bapak. Pulau Bali terkenal dengan budaya. Ya. Oke. Putar, putar, putar. Bannya di atas. Semuanya mantap. Hijau. Bang Juari, Bang Juari kita cocok. Dik, mulai nih, nah. Iya. Nih, hari ini kita akan ngidih nasi yang ketiga. Wih, kene udah nih, dijekene udah nih. Ih. Beli nih, beli. Nah. Oh, sing aja. Oh, nggih. Siap. Repot nggih, tiang repot. Tiang repotin nggih, Kang. Begitu nih. Nggih, Kang, tiang repotin. Tumben kok ada seperluan kene kan, dong? Bir apa sih raja? Iya, bir, bir. Inggih, lugrayang tiang para uleman makasami sami sampun wénten niki ngrauhin lugrayang niki. Para panglingsir titiang, kuangen-kuangen titiang sané wénten niki ring sisi kangin, taler ring sisi kaler, ledangan. Anggiang tuh, kanti kurengan kredit ya. Ledangan ten lek ngorja tiang, ampura. Dados kénten, Pak. Wadah. Prinsip cari kurengan gampang, Pak, dilihat dari cara duduknya. Oh, ya mobil baru car, Pak. Nika yén kurengan, rén kurengan, gitu. Inget lagu tugasé pidan. Mabalih bulan, ajak beli di pesisi Sanur. Karang Lelu, ditu iraga pedaguan. Melah naé awaké raga tumbén maan libur. Kecunduk tumbén. Nah, apalagi yén ulemané to dibagi tiga kelas. Bagi tiga orang. Maksudnya? Ané dini, dini, dini VIP. Sing ngidang. Adi sing ngidang? Dini VIP. Oh, dini VIP. Iya. Oh, semeton Luh Ar niki nggih. Yén sing kanggo angsi dini VIP, ané né VIP. Né VIP ané di bucu kaja kauh né tutunan kelas ekonomi. Ekonomi di Ané né bisnis. Lah perlu ada apa? Rat, rat, rat. Rat. Rapat, rapat itu. Itu pegadaian misi rat. Koperasi. Koperasi kadén sih. Tuh, nah ulang tahun kan, 12 mau ulang ya. Ini cara bahasa mau ulang. Tolong diusahakan, diusahakan. Nanti kita kasih bonus, Bu. Kalau ngupah bondres 10 kali, gratis sekali. Langsung isi cap di tangannya Ibu. Nggih, kalau hilang capnya berarti ulang lagi. Ulang lagi, Bu, Pak. Ini caranya, pengupah terus. Cintaku untuk Dik seorang. Hai. Dik. Dik. Dik siapakah itu? Ya, pilihlah seorang cintaku. Hai. Tapi ya. Yuk, semua. Asik. Asik. Ningehang adi, né jani rina gending. Oke, oke, oke. Lagi ngeliat boy itu nah. Playboy. Playboy. Nah, itu maksudnya aja. Masa tusuk-tusuk gitu, jangan lagi kita main keroyok lagi. Jangan saya dua dulu nih, mau aja lagi pegawai kita dong sih. Ada seluluk, ada sesuatu. Eh, saya yang dulu. Menapa? Sip, ampura, Pak, sugra, Pak. Apa? Ulang yang mau. Eh, yang itu ada gending nih. Apa? Tilem ngesanga nyaluk sandal Swallow. Bé, gaya kan nyaluk. Gulane mekep di dhuwur sirahne. Eh. Sik. Bapak itu dari Lombok. Lombok. Lombok Mataram. Mataram. Manis tanpa lamun. Aja tuh badan bapak-bapak aja nih, pimpit aja nih, jak kutu irit nih badannya, jak sampo irit masih aja nih. Ini duda nih. Aduh, ya nih kene ngelah duda ngon pun aduh benyah darah nih. Adi gitu nih. Punya aja ngajak mejogedan tuh Dewa Ratu telah ban ngosok ke kene kadi telah les bener kan. Oh. Nah, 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 dong. Aduh, Pak, aduh ingat umur, Pak. Kan orang tua, jiwa muda. Oh, jiwa muda, nggih. Sing kengken payen Bapak nganten ja tiang, Pak. Nggih, tiang demen aja nih. Adi gitu. Di ngantene maan baas cepok nih, abulan 7 dina ben maan baas. Adi bisa maan baas. Ngajak Bapak ke Merajapati. Hei, sing adi gitu. Ajan, masa aku disekang lo di sini, ajan, nggak boleh, nggak gitu tau. Ini sekang, sekang, bungut nih. Ajan jojol aku lek Karangasem main ning kading liwatin bypass ini. Ajan ini gitu. Sanggra malu nanti. Sanggra semeton titiang sareng sami, ya, apalagi semeton luar biasa. Oh, dari Sabang sampai Merauke di ujung ulang. Ya, ya. Oh, semeton seniman, semeton his. His. Oh, Dewa Ratu luar biasa. Oh, ada his perbankan, ah. His grup tuh hiji. Asalnya ini ngelang lamun itu sih. Hah? Uli ya? Nah, mudah-mudahan ayo ulang tahun nih aku undang, oh. Aduh, gobane begitu aku kejang katos gitu, nggak sih ulang tahun tuh dikit-dikit tuh. Adi ya? Oh, pas itu yang penting main sembako Merauke gitu. Beli mangantos, mangantos aku janji ketemu di jalan. Bebas raga kan medemenan, memilih dijojokan. Luwung rasane ketemu di jalan. Di jalan. Bebas raga kan medemenan, memilih tongos di jejekan. Ija jani adi melali. Jejebali tiang wantah Lan jadi kekutu. Kepraten Subagiasa. Oke, oke. Lali, luli, lali, dong. Gigi milu bisi sirahe bengong. Luli lali, luli lali dong. Libit tiang nepuk beli. Magandengan masa gati. Ditu di pekan mangui. Untuk Sidi dan Vidya. Tunang, kurang aneh. Kurang aneh kan ini. Sampun taun-taunan jalani, asung kejani, iraga sehati. Sing kocok tiang ngalahin umah, sing kocok tiang ngalahin rerama. Ngedohin tresnan yang ngajak beli. Vidya. Iya. Akan selalu abadi. Akan selalu abadi pokoknya. Dan pokoknya rahayu, rahayu. Pokoknya mulai hari ini Bli Sidi dan Mbok Vidya tidak boleh ngaku bajang lagi. Sing dadi. Sing dadi, karena apa adanya? Besah. Besah gitu loh. Nah, secara adat, agama, semuanya sudah sah. Adat, agama, pesu ling korine, pesu ling korine nyanan ngaku bajang, ngaku sing dadi gitu. Sing dadi gitu, pokoknya kemanapun, dimanapun asal badang takon, sudah berumah tangga, sudah memiliki istri, sudah memiliki suami. Ya, betul. Tapi ingat, jangan. Sekali lagi selamat menempuh hidup baru kepada Sidik dan juga Vidya. Semoga dikaruniai putra yang suputra, sungiran luwih, putra ngan putri sentana, putri sentana ané luwih, ané membanggakan sekeluarga dan menjadi kebanggaan keluarga. Benar. Akhir kata dari kami MKP Bali, ada Titiang Minca Guminca. Titiang Kribo. Titiang Gek Munti. Titiang Pecah Jus, tahu ya disiput, bisa di-follow Instagramnya. Tiang Minca Diah. Ya, Jaya. Wi Yoga MKP. Adi Siput juga bisa di-follow Instagramnya dan juga bisa dicek di YouTube-nya. Yes. Merta Jaya. Ya. Merta Jaya. Dan di YouTube-nya Minca Guminca Channel. Dan juga di Adi Siput Channel. Oke, terima kasih. Klungkung Semarapura kirang langkung titiang nunas agung rena pangampura. Maka wasananing atur titiang, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sukses. Thank you.